Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu a film min hi Mama Boy akitin, 2024 kum a release ana kibol panpan chu ahin, anom lheh jengin. Thusim a hung lut jouse pot le la, ajona chan gei ina ngai kit ding uvin kahin tem uve. Movie kipat na hin gamsung khat hi ahung kimu in, jingkah khat hi pasal khat walking a che pet hi ahung kimu in, hichepa min hi Sam ahin, Sam jong alhai chai phat na chun in lang hi ajon tan. In a hin apinu hi toh hin aum lhonin, apinu hin alungset lheh jengin hiti chun an nehpi ding hi ati tan. Sam anu hi kum masa langa chu ana thi ahitan. Anu thi hi apa hi angoh in, hiche jeh hin apa chunga hin alung adam pon, apa chunga hin alung ahang lheh jengin ahi. Ahinlah apa hi mun chom a natong ahin, mun chom in aum in, hiche lai mun a hi api toh hin bou aum in, apinun jong Sam koma chun, "Ahipoi aboi, tuni tena napa hiche lai in a hi hung ding ahi," tin asei tan ahile, Sam in hiche ajah a chun alung ahangin, amut akisuh tapon, api jong ahou nom tapon hiti chun school a dingin akigongin school in ache tan ahi. Jan lang hi ahung hitan, Sam jong chu geitah in in agalut tan. In alhun ahin, a insung ma room khat chu kot neocha ana kihongin, hiche sunga chun mi gin hi ahin ja tan. Ama jong chu alung adongin, kot kihong a kon chun agave tan ahile, a itia jong agel phah lou numei melhoi tah khat hi saguh keu a akisil jou jou a, atahsa a thao ana kinu a ana um chu agamu tan ahi. Hiche amu phat chun aman jong avet nomin, ave ve jengin ahile, chomlou kah chun hiche numeinu chun Sam chu ahin mudoh tan. Ahung mudoh phat chun ajahcha behseh jengin ti chun pon akisilin apeng jah jeng tan ahile, hiche pet don tah chun Sam apa chu ahung lut tan ahi. Apa ahung phat na chun apa in jong Sam koma chun, "Hiche hi kadongmanu ahi, amin hi Lisa ahi," tin akimutosah tan, akihetsah tan ahile, Sam jong chu alung ahangin, Lisa in chibai kibohpi ding ati vang chun, Sam chu apa chunga lunghan jeh chun numeinu kisan chu amu nom tapon hiti chun adonda tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, amaho inko chun an ahin ne tauvin, an aneh pet uva chun hiche numeinu Lisa chun kitchen lang ahin salad hi asem tan. Amahon jong an aneh pet uva chun apa hin Sam koma chun, "Tua kadongmanu Lisa ho toh kakitchen vah hon ding ahitai," tin asei tan ahile, Sam in jong apa chu aven ahile, apa kum chu 50 lang ahitan. "Tua kichenpi got nu Lisa hi kum 30 bep ahin, nakum hon jong kithuhmo val jenge," tin lunghang tah chun an nehna mun chu adalhah in apotdoh tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah in Sam jong lungphamo tah in inpam lang akitungin ahile, apinu chun Sam koma chun, "Napa in ji anei tengle kei thinglhang langa kache ding ahitai," atin asei tan ahile, Sam in apinu koma chun, "Ipi dia em nache?" atin adongin ahile, apinu in, "Kache nom val jeng tai. Tua napa in ji anei tengle insung he ding, bu le me hon ding um thotho ta ding," atin aseijin ahile, Sam in ajah da in ahinlah, apinu chun aphat phat nan aseiyin ahile, ajona chun Sam chu ahung nom tan ahi. Hiti chun phat ache chen ahile, Sam apa in jong Lisa chu akipui tan, akichenpi tan. Hitia ji anei phat na chun apinu jong thinglhang langa ding hin ache tan ahi. Amani jong akichen jou hon nikhat hi Lisa chun ajipa ji masannu lim kikoi chu agave tan ahile, hitia avet pet laitah chun Sam chu ache phei in alahpeh in, "Hiche nang vet ding ahi e, nang khoikha jong angai e," atin aseijin ahile, Lisa chun ijin jong agel pon Sam koma chun, "Ahipoi e Sam, napa toh kakichen hon hi, kakichen jeng hon vang kakum hon jong akibang pon, eini hi ikibang hiu hiu hovin, hiche jeh a hi eini hi loi khat in um hitin, phaten kivop hite," tin aseijin ahile, Sam chu anom pon, imacha jong asei pon, thipbeh chan adalha kit tan ahi. Hiche jou chun Lisa jipan jong bu ahin ne tan, bu aneh phat in aman jong neh ding ipi ipi ham chu agakoipeh tan ahile, hiche chun ajipa in Lisa koma chun, "Ahipoi, kachapa ho kei chunga lunghang in, nakitohmo hon ding ahin, ipi ti nabol thei ham hin bol in," atin ahile, Lisa in jong ajipa koma chun, "Lungneo hih in, jou tengle ken kahin hil phat thotho ding, kahin bol phat thotho ding ahi," tin aseipeh in hiti chun phone call khat hi ahung tan. Lisa in jong hiche phone call chu aga pick in agakheopi tan ahile, koidang ana hilou, asopinu hi ana hitan. Asopinu chun, "Hiche lai in a hi kahung ding ahi," ahin ti chu ahin. Hiti chun ajipa koma chun, "Jing tengle kasopinu hiche lai in a hi hung ding ahi, hung um ding ahi," tin aseipeh tan ahi. Phat ache chen ahile, jing nikho hi ahung hitan. Jing nikho ahin, Lisa sopinu jong hiche lai in mun chu ahung lhung tan. Amin hi Tara ahin. Hiti chun amaho jong ahung kimuto uvin, Lisa le apa chun Tara chu Sam chu loi khat so ding, kihetsah ding ati lhon in ahinla, Sam chu apa chunga alunghan jeh chun ajinu le asopinu chung jong alunghang in hiti chun donin jong anei tapon ahi. Phat chomkhat jou ahin, apa jinu Lisa, anu thah nu chun kitchen sunga hin me hon ding atin kisei boi lha jengin ahile, hiche pet don tah chun Sam ache phei in, Sam alunggel a chun, hiche nu hi kihouse hen lang, ahilou louvin kibol hen lang ahile, jotin kapa dalha in tin, hiche na konin potdoh nante ati jeh chun, ama in jong Lisa koma chun thil phalou lou, thu phalou lou hi asei in adong tan ahile, phat chomkhat jou a chun Lisa chu alung ahung hang tan, alunghan phat na chun Sam chu mei phelep tah hi ahin behpeh tan ahi. Hitia Lisa in Sam abeh chu apa chun ahin ja tan, apa chu ahung phei in ahile amani jong athip chet jeng lhon tan. Apa jong chun ajinu chu ave in ahile, lunghang tah a um hi chu ahin he tan. Hiche phat chun Sam chu aphoh tan ahile, Sam in jong apa chu ahin nel tan ahile, apa chu ahung lunghang tan. Apa ahung lunghan phat na chun Sam chu avogo tan ahile, hiche chun heart attack in ahin pha tan ahi. Hitia apa heart attack in apha phat na chun Sam in jong adalha tan ahi. Ahi hi, apa hin natna khat anei ahin, anatna chu aha kisena, aha lunghan ahile, hitia hi heart attack in apha jeng ding, chatmo a um jeng ding chu ahin. Hichea Sam chunga alunghan phat na chun, ama jong chu chat thei louvin hiti chun aum tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jingkah hin Sam in jong apinu chu phone abol in, apinu koma chun, jan hi a chun kapa heart attack in apha in, hiche jeh chun tuni in ajinu in lou in in apui e tin aseipeh tan ahi. Hiche jou chun Sam jong chun Tara chu mun khat in apuidoh in, hiche chun neh ding ho hi anehpeh in, akihoulimpi in, alangkhat a apa le Lisa chu lou in in aum lhon in, amani jong neh ding aneh lhon a akihoulim pet lhon a chun, Tara in Sam koma chun, nangaichat aum ahile sei jeng in, ken nasuhbulhit peh nange tin asei tan ahile, hitia Tara in Sam koma asei chun, Sam jong chu atha anom in, Sam in jong Tara chu aven ahile, amel hoi chu toh hiti chun, in lang hi akile kit lhon tan. In alhun lhon phat na hin, Tara jong chu bathroom sunga akisil tan. Hitia akisil pet na chun, Sam in jong imacha seilou chu thipbeh chan, bathroom sunga chun alut in, hiti chun ahung umkhom lhon tan ahi. Hiti chun phat ache chen ahile, jing nikho hi ahung hi kit tan. Jing nikho hin Tara chu Sam chunga chun akipah lheh jeng tan. Alung alhai lheh jeng tan, hiti chun in in aum lhon in, akihoulim lhon in ahile, hiche pet don tah chun, apa le ajinu chu lou in a konin ahung lhung lhon tan ahi. Apa natna asan jeh chun, jan khat chu ajinu chun ahin umpi, ahin boipi chu ahin, ajing nikho a ahin puidoh chu ahitan. Hitia ahung lhun lhon a chun, Tara chun kinoh thei thu chun tui asungin agape tan, ahinlah Sam chu akinunghei pon ahi. Phat chomkhat jou a jong akinunghei lou phat na chun, Lisa anu thah nu chu alung ahang tan, Sam koma chun, nang tahtah jeh na, nangin napa nasuh lunghan jeh na, hitia um a, atin, hiti chun ipi ham asei jin ahinlah, Sam chu akinunghei mong mong pon ahi. Hiche jou a kon chun, Lisa in jong ajipa thil jouse ahin sinsah tan. An anehsa, ahilou ahile asil ding, thil jouse chun ahin boipi tan. Nilhah khat jong hi amani jong akijam lhon tan. Hitia akijam pet lhon chun, ajipa jong chun Lisa chu aga koi nom in ahinlah, atha imacha jong um talou, alang thi ahi jeng tah jeh chun, achat thei mong mong tapon, imacha abol thei tapon, hiti chun Lisa jong lunggel nommo tah chun akijam tan, a imu tan ahi. Jingkah hi ahung hi kit tan, Lisa jong kitchen room a aum pen ahin, Sam jong achen, Sam chun aga kihoulimpi pi in ahile, Lisa jong ajipa natong thei hilou phat na chun, ama jong chu upai dang ahe tapon, hiti chun Sam in Lisa chu touna in atousah in, massage abol tan ahile, amani jong ahung gorom lhon tan, agorom lhon phat na chun hiti chun ahung um lhon tan ahi. Ahi hi Sam hin dongma dang jong anei in, adongma nu tailou a, Lisa teni ucha jong hi ahi kit in ahi. Ahi chu, amani ucha jong akihetto lhon pon, hung kihetto hen lang chule, adongma nei jong hung kihetto hen lang hile, hung boi tei diu chu ahin, ahinlah tua hin ahung kihetto nai pouvin ahi. Hiti chun phat ache che in, amaho jong ahung umkhom uvin. Nikhat hi Sam jong school a kon chun, adongmanu in gari ahin, ahin pui in hiti chun, a in chan chu ahung thah tan. In ahung lhun phat chun gari sung chun chomkhat seh in akihoulim lhon in, akihoulim chai lhon chun Sam chu akum lha tan, in lang ajon tan. Apotdoh jou a chun, Tara chu anung langa kon in ache in, hiche numeinu koma chun, Sam toh nakihet lhon na ipi um ham tin agadong tan ahile, adongmanu chun Tara koma chun, Sam hu ka classmate ahi in, kaloi ahi bou e, kakivop ji lhon e tin ahin seipeh in ahile, adongmanu ahi chu ahedoh pon ahi. Alangkhat a Liza in jong ajipa phat hichan ahinsen a, insunga toh ding tham ding thil jouse ahin kop jeh chun akhop behseh jeng tan. Ajipa chunga jong chun alung ahang lheh jeng tan. Von sop ding hi ahin kichoi in, hiti chun ache tan ahile, anung nunga chun Sam hin ajui phei in, Sam in Liza chu umkhompi ding atin ahile, Liza chun agana thei banga von sop chai ding ana tin ahinla, Sam thu thu chun anung tan, hiti chun Sam in Liza chu ahin umkhompi tan ahi. Hitia amani apam langa umkhom lhon chu Tara in insunga kon chun window a pat in ahin mudoh tan. Hiche amudoh phat na chun aunu Liza chunga chun alung ahang lheh jeng tan ahi. Alangkhat a Sam le Liza jong aumkhom jou lhon a chun, Liza in Sam koma chun, ahipoi, napa ho kachim behseh jeng tai, kakhop val jeng tai, atin asei tan ahile, Sam in Liza koma chun, ahipoi, kapa ho kikhenpi inlang eini kicheng tai hite, atin ahile, Liza chu anom pon, Sam chu ipi ham asei khum in ti chun insung in alut tan ahile, insunga alut lut na chun Tara in Liza chu ana ngai in, Liza ahung lut lut na chun Tara in jong Liza chu abeng pai in, jinei nahi talou a, ipi dinga nachate toh hitia na um ham, tin asei tan ahile, Liza jong chu alung ahang in Tara chu abeng in akinel nel lhon in, hiti chun ahung kidel lhon tan ahi. Hitia amani ucha ahung kidel lhon phat na chun Sam in jong ahin he tan. Ahet het chun ahin del phei in asukhen in ahile, Tara in Sam koma chun, keini ucha hi koi joh nei kilhen lhon ding ham, nei kilhen in, tin asei tan ahile, Sam in jong Tara chu kilhen talouvin aunu Liza joh chu ahin kilhen tan ahile, Tara chu alung ahang in Sam chu amei phelep tah a abeh pen, hiti chun ahinkhoa hung kinungle kit lou ding chun adalha tan ahi. Phat chomkhat jou ahin Sam in jong Liza koma chun, ahipoi, kapa kikhenpi inlang kicheng tai hite, tin asei sei jeng in ahile, Liza chu anom pon, Sam chu ahouse dehduh jeng in ahile, Sam in jong Liza thusei chu adon pon, hiti chun anai phei phei in ahile, Liza jong chu ahung sa tan, ahung gorom phat na chun amani jong ahung umkhom kit lhon tan ahi. Hitia amani aumkhom lhon chu apa chun ahin he tan. Ahet lhih phat na chun kangcha chan ahung potdoh in, thil ginna lang chu agave tan ahile, achapa Sam le ajinu Liza chu agamudoh tan ahi. Hiche amudoh phat na chun alunggel asang behseh jeng in, heart attack in apha pai tan, tol a chun akijam den tan ahile, Liza in jong ajipa amu mu chun agana thei bangin agave tan ahinla, ajipa chu amasa sang chun akhoh cheh tan ahi. Hitia amasa sanga akhoh cheh phat na chun houthei beh thei ahi tapon. Liza in jong Sam koma chun, nei kithopi in, lou in napa hi pui hite, tin aseijin, Sam chu apa chunga alunghan jeh chun donin jong anei pon, hiti chun amo vet tho in ahi. Ahi chu Sam hin alunggel a hi, apa hin anu chu ana bol genthei a, ana engbol a, hiche jeh a anu chu ana thi ahi tia ana gel khah jeh chun, ama hin tua jithah ahin kipuinu jong suhkhen tei ding ana gotna, hitia hi ahilou louva ana kisah a, apa eng hot hotna ana um chu ana hi in ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jing nikho ahin apinu jong hiche lai mun hi ahung lhung tan, in ahung lhun lhun a chun Sam chu amei phelep tah hi abeh peh in, Sam koma chun, napa in nanu chu a engbol a atha ahipon, nanu joh chu numei chavai ahin, nanu chun dongma tamtah pi ana nei in, hichea chu hung thi kha ahi e, tin asei tan ahile, Sam in hiche ajah a chun alung ana behseh jeng in hahkah in akap tan ahi. Ajona ahin Liza in jong hiche te hi achim behseh jeng tan, hiche phat chun ama jong hiche lai mun dalha a in langa kinungle ding hi ati tan, hiti chun Sam toh akivailhah lhon in akile tan ahi. Hiche jouva kon chun Sam in jong apa chu ahin sinsah tan, hiti chun hinkho hi ahin mang tan ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Tuni nikho a Sam chun apa chu ana hethem hen lang hile, hitobang thilsoh jong hi umlou ding ahin, ana hethem lou jeh chun apa jinu, anu thah nu jong chu ana chan tan, apa jong adam pet chu chat theilou in alha tan, apa cha theilou chu ama in ajen kholo tan, ave kholo tan, agenthei lo tan ahi. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uhite.